Tū ana au i te tihi ki Maunganui ka titiro atu ki kā kāhora ki te rae o Kōhi. Ka piki au ki kā pūterangi ko te nāhanganui ā toi kai rākau. Ka titiro ai hoki ā Pihi whanaunga kore he takotoranga mō te tini o Awanuiārangi. Ka toro iho ki te mānunga tūtahi i paunga iho e tōku tūpuna e Wairākewa. Ka huri au ki Whakaariki Tihirau, kua Kuapanui i whai mai te tōnga o te rā ki taku tipuna ki a Kinno Moerua. Nāna i whakangungu ki Te Akerautangi kotahi ki Tūahu kotahi ki Tirikawa. Whakaangi ai te rereme ko te manu nui a Ruakapanga ka kau iho i te kau a Tauninihi, ka pai au ki tō rere ki Tainui hapū rānui Ngāi Tai e. E tatau atu ana ki Te Aitanga a Te Whakatōhea kai Waiaua he papa mahue nō Ngāti Hā i haerea ai te whana kai taua. Kei tawhiti rahi ko Kāhuki nō Kōrongo Popoia i te umu tōnoa a Tairongo. Paparoa, Papamahu, e me huri whakauta ki ō whakatoro pūkenga tangata ki Tūhoe Pōtiki. Pūtauaki, te tipu o maunga me hoki kua muri mai ki umu hika tāpapa ana i te hiwi ki whakapau kōrero o Te Rangihouhiri. Ka hiki i te tuaone ki Maketū ka tapuku au ki Mōtīti ki Matarēhua. Ko taku rite tēnei kei a Ngātoroirangi nāna i rū ai te whenua. Ka ngaro koia te tini o Manaahua ko te riri nui tēnā o Maipuputea e. He tai au ki runga o Tauranga, e kīia mai nei he paku kore. Māku e kī atu e kore e mimiti te puna i Waikōrire. He puna te unumia e koe e kaikau niho hāhā, e kā tuarehe he ringa arofa ki nō Raukatauri, ko Hikapā, ko Tūtawakērā pea e. Ngā iwi o te motu, e ngā mana e ngā reo, ngā pari kārangaranga maha, hei waenganui i ā tātou haere mai. Haere mai rā e ngā maunga whakahī, haere mai rā koutou ki taku maunga kia mau au, konei e whakaata mai nei. Haere mai rā koutou ki taku moana, ki te moana o Tauranga, he pōteretere mai nā i waho. Haere mai rā koutou ki ahau, haere mai rā koutou ki ahau ki a Te Rangihouhiri kotahi nōku tērā e rangona. Haere mai rā koutou ki ahau ki a Pukanga Hamutiwera Niho Te Tē Takamua Takamuri. Haere mai rā koutou ki ahau ki a Ranginui Hāpai Toki. Haere mai rā koutou ki ahau ki a Waitaha ko te takapū tēnā. Haere mai rā koutou ki ahau. Haere mai rā koutou ki ahau ki a Papakituana ngā tai. E papaki ai ngā tai o mahara ki ōku tini mate. Ngā mate kei runga kei a koutou. Mauria mai whārikitia ki te takapau e hora nei. Hei mihi, hei tangi, hei poroporoaki mā tātou e tutuki ai te kōrero. He pukenga wai ka puta he rākau, he pukenga tāngata ka puta he kōrero. Tātou e whakapuke nei ō tātou kōrero, e whakapapaki nei ō tātou mahara. Ki runga ki ngā tai kōrero, anei e hora nei. Nō reira tēnei te whakarāmemene i ngā mate. Ngā mate o te hiku o te ika huihuia mā. Ngā mate o te tai hauāuru huihuia mai. Ngā mate o te tai pounamu huihuia mai. Huihuia mai ki ōku mate o te rāwhiti o te urunga mai o te rā. Huihuia mai rā ō koutou mate, kia tangihia, kia mihia, kia poroporoakitia. Hoi anō tau ārai o te pō tītoko nō te ao mārama, tihei! Mauri ora! Haere mai rā koutou ki te kaupapa e tū nei. Haere mai rā koutou ki te, ki te kaupapa e kīia nei ko Papakituana Ngā Tai. Haere mai rā koutou ki taku rangatira nei, Waoti ai a Ngā Tai o te Moana. Te tātai, kua oti ai a ngā whetū o te rangi te tātai. Kua oti ai a te nuku o te whenua te pōkai. Haere mai rā koutou ki taku rangatira. rangatira nei, ki a Te Kāpene. Haere mai rā koutou, anei, ki taku whaea nei, ki taku kōkā nei, ki a Waiaria. Wao tino atu i a ia, te whēkite, te whakakite i te ātaahua o tā tātou hui, anei kua tinana i te rā nei. E tika ana kia mihia a ia, kia mihia ngā whakapaunga werawera, kia mihia ngā hekenga werawera, kia mihia hoki ngā whakapaunga kaha, kua oti nei i a ia te whakaheke, te tuku, e rangatira ai te tū o tā tātou kaupapa i te rā nei, anei kua tū, kua tū, kua tū. Nō reira hei aku rangatira kahore i nui ake, ko mātauranga, ko ngā mātauranga ka tika i a koutou. Mauria mai rā, hei whakarongotanga atu, hei whakamiharotanga atu, ka mutu hei wheako. Mā tēnā, mā tēnā kua pai mai nei. Haere mai rā koutou ki waku tamariki. Tuku ana i ō rātou hararei ki te whakarangatira i te tono rangatira a tō rātou whaea. Nō reira haere mai rā koutou, ko ngā kōrero ka takoto i a koutou i te rā nei, anei ngā kaikawe i ērā kōrero ki āpōpō. Nō reira kahore i nui ake e aku rangatira. Haere mai rā koutou ki ahau ki te moana o Tauranga. Haere mai rā koutou ki ahau ki te wharekura o Mauao. Kāti haere mai rā koutou ki ahau kia papakitu ana ngā tai. Anei ngā tai o mihi, anei e papaki atu nei. Huri, huri i tō tātou whare. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Whakaingoingo ana i ngā tāmitanga e kui ake o te oranga te papa whakamaniorotia o tatou whatua e kore rawa ra a muri e hokia tenei te tira hau e mautohe nei no hea rawa au e tuohu e i e i e koro pere nikona te tira i No te tai whakarunga, no te tai whakararo, he apuru kākā kura i hika tahi mai, mātāmua ana mō ngā manga, whakatupuria te pō e ōna ake, pī, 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 tari, pī, re, re, i, e, i, mai angi ake rā ngā ipu karea, pōkaihia ana ngā mana o te motu, ka whati te tū, ngā ranga te tū, ka rito te tī hei tūhunga ruri e riwhai ana tōna ake angitutanga hei manu pīrere mō te pori e, i, e, i. Whakatakataka mai e te kawe māro, pai eretia mai kia manawa tahi ai, hāpaitia te te mana motuhake. Mauri ana mata te reo, kamehameha ārawa ana mata pai, para i te ara, te rahi o te pīrere te hua e. Hei aku rangatira, ā, ka tīmata ngā kōrero i tēnā taha, mutu ana ki konei ki tō tātou rangatira, ā, i haere tata mai, i haere tawhiti mai i tāwāhi, mutu kau kua hoki mai ki konei, ā, kia whakapohutukia, kia whakapohutukawatia tō tātou kawa i te rā nei, huri kau, kei a koutou te rākau. Tihei mauri ora. Whakakākūngia tātou ki te whakaewarangi a Pūmane o te wāhi ngaro. Te mātāpono o tātou tūmanako atu nei hei matapopori i a tātou, kia ke panuku, kia ke tangono. Kia taea anō hoki e tātou o tātou e tameme ake nei te whakatinana. Kia tūturu ō ki te whakamaunga kia tina! Tina! Hui e! Tāiki e! Nā reira, kei ngā kaipupuri mana o te wharekura nei, mihi mai ki te tokomatua nei. Te tokomatua nei, me te whakaaro e noho matua nei, me pehe te tiaki i a Hinemoana, me pehe te tiaki i a Tangaroa. Nā reira, koinā hoki te kaupapa matua o tā tātou e whakarāmimi nei ki roto ki tēnei whare o kori. Nā reira mihi mai. Ranginui. Mihi mai ngā pānga o te moana o Toi Te Huatahi. Mihi mai ki tēnei pānga o Toi Kā Rākau. I ōna wā i whakatūria e ia tētahi pā ki roto i a mātou, ki roto i a mātou a Tāngoio, te wāhi e pākarukarutia, e tīngakungakutia e te huripari o Kei Kuia. Nō reira, kei te kawea tērā whakaaro ōna ki a koutou, nō reira mihi mai ki ēnei wehenga ōna. Tākitimu waka, tēnā koutou. Anei rā tētahi wehenga o tērā waka. I te waka o Tākitimu, ko Ruawharo, ko Tūpai. Ā, ko Ruawharo e toro ana tama, ko Matiu, ko Makoro, ā, ko Mokotuara. I tukuna ana tama, tukuna tētahi ki Waikōkōpū, ko Matiu tērā, Waikōkōpū ki Te Māhia. Tukua tētahi atu ki Arapāonui, ko Makoro tērā, ko tana tama whakaunutika i tukua atu ki te wahapū o te awa o Ngaruroro. Ko ērā tama i pupuri nei i te mauri o te ika. Nā reira i ēnei wā nei, mō ērā toka katoa mai Te Māhia tae atu ki Te Matau-a-Māui e pupuri tonu nei i te mauri o te ika. Kore te take, kei konei mātou ki te tiaki i tērā mauri i whakatūria e Ruawharo. Ko Tūpai tētahi atu tohunga i runga i te waka o Tākitimu. I a ia tētahi tokotoko, ko Papauma te ingoa. I te tokotoko rā ko te mauri o te manu i whiua e Tūpai. Tērā tokotoko āna kia tau atu ki te wāhi ko Tauwharepapauma, te wāhi o te maunga o Maungaharuru. Arā, i haruru te maunga i te mauri, i te mauri o te manu. Nā reira, anei a Maungaharuru e mihi nei ki te maunga rangatira o Maunga. Me tautoko i te kōrero ki te hunga kua popohe ko Hurumutu. Kore atu te kotahi tau e noho marae kore ana ētahi o mātou, na te huripari o Gabriel. Nā reira, kāre mātou i whai wāhi atu ki tō mātou, ki tō mātou marae kia tangihia ō mātou mate. Engari kei te kawea ngā whakaaro o rātou mā ki konei kia tangihia ngātahitia, kia poroporoākitia ngātahitia. Nā reira kei ngā mate haere, haere ki te paewai o te rangi, kia taea atu rā anō ki te waro, ki reira awhireingatia ai e rātou mā. Nā reira kāti ake te rā, kāti ake te kōrero ki a rātou mā, me pēnei hoki te kōrero, tatau ana te pō i a rātou, Whiti mai ana te rā i a tātou te hongo ora, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Nō reira e te wharekura o Mauao, tēnā koutou. Kei ngā raukura o Auina ake, tēnā koutou. Tēnā koutou i whakaari nui nei kia haramai ahakoa he wā hararei tēnei ki a koutou. Ka te mōhio mēnā ka amuamu ka hārai koutou. He mea kāre i whai wā ki te raweke o mea. Ko wai o Pūkoro hoi anō, me mihi ka tika ki a koutou ngā raukura o au inā ake. Ko te kaupapa nei mō koutou. Hari te mea mō mātou, kei te whakaritea e te rōpū nei ētahi whakaritenga kia tū tonu te mauri, kia pai tonu a Hinemoana mō koutou te take. Nā reira, he te hui nei, ā, ka, ko te maraku ia ka kōrerohia ētahi mahi kei te mahia i ngā motu, i, i ngā moana katoa o te motu nei. Tēnā pea i ngā moana kei rāwāhi hoki. Kei te whakakao mai o ngā, o ngā whakaaro tēnā pea ka kitea ētahi hua ki whakahoki atu ki te kāinga. Ka noa Kerema, Ā, i runga i te whakaaro ki ngā raukura o ākingokingo o au nāku āpōpō, kia kaua e whakatōra i taku kōrero, kia pukiriri rātou ki au, ā, i runga i ngā āhuatanga o te wā ki a rātou. Hoi anō, ko tāku, e Ngāti Ranginui, ā, ko aku tamariki. tamariki, ko ngā mokopuna o te rangatira nei, he pānga nō koutou, nō te puna. Tērā wāhi, ko Whakatauiki, kua whakatauākitia e rātou, ko te karapu whutupaoro o te puna, kāre kō atu, kāre kō mai. Kua tiotiongia ngā taringa e tērā kōrero a rātou. Ā te mōhio mēnā ka whakapono atu ka hānei. Engari me mihi atu ki a koutou, Ngāti Rangi. Nā reira, kei te whare, tēnā koutou, tēnā koutou, huri noa, tēnā tātou katoa. Tiro, tiro, kaua ki marae, kainga e rā. Kei whea koutou e ngaro nei e te iwi e rā. Taku aroha ki ngā tai e ngunguru e rā. E rite mai ki te iwi e ngunguru noa nei e rā. Takoto mai e koutou i te pākuiwi e rā. Ka tokia tō kiri e te anu mātao e rā. Hera. Ko ngā tonu te rākau e rika mā, mēnā kāore koe mō te tū, ka whati pēnei mai ki tēneki tāke, ka mutu kau ki tō tātou rangatira. Ani neke nesne kaz ma kwa ore. Yeah, I think I make It's a great pleasure to be welcomed into your traditional territories USA and Canada and for seeing this ceremony. I say congratulations, it was a great pleasure. It's impressive to see these young folks picking up the ceremony, being able to do this, open this symposium up in a good way as we talk about all these things that are coming amongst us with fisheries and papaki tū ana ngā tai o Te Awanui, Tauranga Moana ki Mauao Maunga. Ākinga ngā tai, ākinga ngā ngaru tuatea. Tērā aku toka tipua, ko Tirikawa, ko Te Kuia, ko ngā kuri neko a Tarawhata. Ka ngaro kāea, he tohinga tapu, he taniwha kaitiaki mō aku tūpuna e tihei. Mauri ora. A te mea tuatahi nui ana ki te runga rawa. Tōna manaakitanga kua tau mai nei i runga i a tātou, ā, ko tōna aroha kei waho rā i roto i te māhanatanga o te rangi, ana, ki roto i te whare te māhanatanga o ngā kōrero, āe, tērā me whakahōnore i runga i a ia. E huri ana au ki te Kīngitanga, ki tō tātou nei Kīngi nui, ā, Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu, ā, ko Tūheitia, me rātou mā te kāhui ariki e noho ana rātou i runga i te ahurewa tapu o ngā matua tīpuna, ā, whai marere ki a rātou. I tēnei wā kua huri au ki ngā mate, ngā mate huhua kei waenganuihia koutou, nā reira, e aku rangatira, e kawea mai nei te āhuatanga o rātou, kua whārikihia rātou i roto, i runga, ā, i te taumata nei o te wharekura mō mātou e maumahara. Ā, te hononga tērā ki ō mātou mate o te moana, ana, mō mātou e tangi mai, e mihi mai, e poroporoaki mai rātou, ā, i runga i ngā huarahi ki tua o te ārai, kua haere i runga i te waka wairua ki runga rā, ā, kua whakawhētūrangihia rātou. Nā reira, ki a rātou haere, haere, haere atu rā. Haere ki, ki ngā matua tīpuna, haere ki te kāinga tūturu. Tātou ki a rātou, tātou te moana, tātou ki te waka. Āe, tēnā hoki tātou. Nā reira, e Porou Rangatira, koutou o ngā, o ngā waka o te motu, ana, o ngā waka ki tua rā, Kei roto i Te Moana-nui-a-Kiwa, e ki ngā whanaunga kua tae mai nei mō ērā o ngā whenua ki tua rā o Kānara, ana, kua whakanuihia te kaupapa o te wā. Nā reira, ngā mātāwaka, hara mai, hara mai, hara mai. Hara mai ki te taumata anō, kei mua i a koutou, ki roto i tēnei Whare hākinakina, hoi anō i tēnei wā te whare manaaki, e manaaki ana te tini te rahi, ā, kua tae mai nei i runga i te kaupapa o te wā. E tirohia nei mātou te mīharotanga o te wharekura i roto i te āhuatanga o ngā tamariki, ā, kua pōhirihia mai nei koutou i tēnei wā. Nā reira, hara mai, hara mai, hara mai. Tēnā ka mihi rā, ā, kei runga i a koutou kua tae mai nei, ā, mai ngā wāhi, mai ngā takiwā o te, o te ao nei, ā, kei runga i a tātou. E tū ake nei ki te tautako, tautoko te kaupapa, ā, o tēnei hui, e hui ngātahi nā tātou e pā ana ki ō mātou nei whakaaro e whakaora ana ā te ao tūroa, hei te moana nui me ngā taiao mō ngā reanga nei o Apopo, mō ngā tamariki e mau ana hei te te tino mōhiotanga i roto i ngā kōrero hei kua tupu mai i runga i a rātou. Nā reira e aku rangatira, haramai, haramai whakatau mai. Tēnā ka mihi rā ki ngā kaikōrero, ā, taku rangatira, ā, o Tākitimu waka, ā, tēnā koe. Haramai rā. Haramai te matau a Māui. Kawea mai te, te āhuatanga, ā, o tō tātou nei rangatira, ā, a Tamatea Ariki nui. Ara mai o koutou nei whanaungatanga i runga i a mātou o te moana, o Ngāti Ranginui, o Ngāi Te Rangi, kua pōhiri mai nei koutou. Nau mai haramai. Kite ana te āhuatanga o. Ko ngā, ko ngā waka, o ngā tūpuna, ki Mātaatua waka, ki ana taku nei tama, kei waenganuihia koutou, koia anō, arā mai Ngāti Awa. Āe. Te Arawa waka kei, kei roto i a tātou, hei haramai koutou. Haramai koutou. Haramai i runga i te whakaaro nui o te o Tauranga mona.